Di belakangku ada patung Gareng dan Petra. Dan ini ada kodok hijau. Wah, besar banget loh. Lucu banget loh kodoknya. Ayo kita ke sana. Loh, itu ada harimau, guys. Kok mukanya jadi lucu banget ya? Dan ini ada harimau putih. Aku mau menaikinya. Wih, lucu banget loh. Harimau, harimau, harimau. Semua patung ini yang bikin itu pamanku loh, guys. Wah, bagus banget ya. Mantap.